laengen. Naglamis nga. Ta pati lugbo. Lagi dati nga tao nga ya. Sindayagmo, kabaro-baro lang ko. Gwapo ya. Lamisan, Dres. Uray la mabang-aran na ti itlogko sika. Oh, talaga? Basta naman. Testing mo, ah. Oh, di ba? Presko ya. Kailangan mo yan, sika. Pirmi nga iwas-iwas na gid yung wala buhok. Nagdagaangin aya, apo. Para nga pirmi. Nya, mating, lubong pay atoy no uneg ti oven. Hoy. Ay, pati, ah. May trip na ali, ah. Di mas turognan. Ano, nagsilingan? Ano yun, boy? Nagsiling mo ati motor mo? Met, aya. Atra ti gamgamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabalin pay gayam ti panglugan atoy four wheels. Nagmayaten sika. Pagagatangan mo ti kasta, boy? Magatang mo atoy jay TikTok, Shopee, Lazada. Maibus ngaruden, Niki. So, gumatangto manen. Maymayat pay, no gumatangka ti kastoy, ti gatangem, agdi buy one, take two, buy one, take three, ta mas makatipidka jay. Ngem mabalin uray maysa lang kasta? Mabalin latta. Nagmayaten ni sika. Nagsileng na, eh. Gumatangto man ti kasta. Uy, kitam ni ati luganko. Kasla barbalo latta kanayon. Nagsileng na, eh. Dimlaw na igganan, magasgas. Nagkartika met tay. Mamangmanga lang met ti. Di ko makarit na ti lugo. Hey! Stroke sa amin, tin. Oy, ringkan! Kasi siya ba nagtuyay? Nagsakit ti ulok ko, man may sister mo nagturog ko. Uwi na, ginawa. Nagsakit ti ulok. Siya ba nagtuyay? Napayarat ti kamanain. Ang maramit ko di balay. Ay, mati, may titurog ko. Unay tapos tumon. Pilat homa. Puro ka di balay, kaya. Mister ko, nagimas ti pinagturog ko, Maria Joseph. Diyan ket makadengdengeg ti sao ko, mak, pamumag amin ko. Turog ka nga turog, iti papagpwestuam. Damdama, mabangungot ka, o mangagkaduam. Pabango, ay bagbagam. Aya. Itutok mo lang, eh. Naglamis nga. Manginan ta pati lugbo. Lagi dati nga tao nga, ya. Sindayag mo, kabaro-baro lang ko. Gwapo, ya. Lamisan, Dres. Uray la mabang-aran na ti itlog ko sika. Oh, talaga? Basta naman. Testing mo, ah. Oh, di ba? Presko, ya. Kilig mo yan, sika. Pirmi nga iwas-iwas na gid yung wala buhok. Mayat. Pigsaya. Ay. Mayat, ay, wala pang gusto, ti mabagbagi ka. Pinag-alam ata. Tata na makakita kasta. Binulodko lang. Adda kadi met paggatangko kastoy met, ta dik pay ammo naganna atoy. Gayam, kuna no ginatangmo. Wen gayam, pinaluto ni nanam nga lamais. Insagpawko diay lidday nga adda ti kamotena ken bulong paria. Kaso natallikudak, intaray met pusa diay sagpawna. Sayang ay. Ay, nagpudot. Ayun na. Nagpudot ti panamon tatambaki. Apay nga mangyariaray? Isu pay, ah. Isu nga dadalak nga ani. Portable nga electric fan ba tawag tay? May electric fan. Uttot ka, mga uttot. Ang kumot, pero margaruday. Bagko no nagbanglo. Pakitam tutto nga nabanglo. Sabagay. Sumakit talaga ti ulo sa kasi nga panahon. Nay, ito na eh. Dua pay nga kaboy ko nga salunpasan, awan ti kuana, talab na. Uray agtugtugawka, aglinglingit ka, kita maning, oh. Sipay, ah. Mani nga sipay, aruday. Permi nga kuan na, palungutan na. Naikkat a mani nga kabkab. Nakatallo nga di ko say. Sika, madi pay ni, kita madi tsuram ni, nagkulpak ta tsuram. Nakaturog nga adtoy ni. Kaya Pasko nagubra di balay, tapos agiddaak, dire-diretso. Okay. Nagminas ko magkape ta pambaak. Apo, nagpuyo lang ang panawin, kape manen. Apay, may agaw dati kape. Huh? Ala, kaya mo ti blanka. Adda kape data na, kubaw. Huh? Kayat? Buko juice ti kayatko. Buko juice? Pagkalam, taglalako ti buko juice sa pangapay ilay, nakapudpudot. Hindi, Tagalog yun eh. Din no? Diay, baka hindi nga luto di pagtamtambayan ta. Huh? Ipissabam, kini kapitan na dyan. Muna pay. Bilang na dyan, nalaing mo na ni kapitan. Madirum martatta dyan, nagpudot ni. Sigurado ka? Sabagay. Nabalita gayam ni Kalman, da papanan na gayam, mapan da Baguio. Oh, taman, mapan nagpalamis gayam di, eh. Ano? Tirayan ta? Wala, sayo kan inuma nga buko juice. Ano, ikkan ta sukar, no kape? Madi, natural lang. Natural? Ngem imas na madi buko na, awan ta sukar na. Tapos ikkan kape, anang lasa na, nagsakit tama mo. O di ikkaten ta di kape, asukar latan. Ano, mayat ka? Dama ba siya nagpudot? Tattan a, baka damdama sumampet a jay. Pagbiit la kano a di kuada jay, session da. Ayun, urayenak ta. Galak ti kua, gamit ta. Total ka awan tao ta kubo. Sige. Galak ti kua, buneng. Apo. Nagmasay. Mayat nga talaga nagpresko, ah. Mayat nga talaga ato, eh. Dati papigsanan, eh. Tao po. Ang tao. Tao po. Pabulod man buneng yaw. Oh, mayat ti buneng na. Bungal. Ang pay sidain na, no? Oh, no! Ah, ba't apaw? Dawatok pala nga ti kuayaw. Danong. Saka basaw. Dong, nunat ka nga tumagtakkay. Pakatak biit. Sublik tumalang, ha. Ah! Bak! Ito yun, kumpleto. Nagano sa iging kanya sika? Uwan nga uwan. Ay, ito yun. Iyalaan talaga kano may sabukulan. Takasukat na. Ana, let's go. Oh, dapay baso tan na eh. Okay. Kuwatan ka mo ti yelo nga ako na asukar, kang gatas. Hindi na kahit may sin. Sino di, ha? Secret. Ana, enta na, nagpudot. Nakainuman lang ni, sumaksakit tulokon. Kita man, eh, nagmay di buneng na ni tatang na, eh. Tiping pay. Apay, ata pagtagpatam dito yung mordong. Enta nga ro din. Okay. Baka ito may daduman, ah, ate ni pagkabinan ta buko. Sakto-sakto ta madida malasay, no bakaten ta. Oh, di dammaw. Roday. Lamata ko, ah. Ata ni pang pa, ko, ah, awan, adi na, eh. Sayang ata, ah.